Polísia Nasionál Timor-Leste halo aprezentasaun globál ba Festa Demokrasia ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Liuhusi workshop ne'ebé realiza iha Timor Plaza Maubara Room, tersa-feira, loron 4 fulan Abríl tinan 2023, ne'ebé lidera husi Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa. Iha nia diskursu, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa preokupa tanba sentru votasaun aumenta barak, maibé rekursu umanu la sufisiente atu halo seguransa durante eleisaun parlamentár. Nune'e mós Komisáriu Henrique da Costa husu ba membru PNTL hotu atu servisu maka'as liután, tanba nesesidade seguransa nian atu apoiu iha parte hotu, hodi lori susesu ba iha eleisaun parlamentár tinan 2023 ne'e. Aumenta barak. Ita-nia rekursu la to'o. Karik esperiénsia uluk ne'e, ita koloka duas pessoas kada sentru votasaun. Maibé, iha fatin balu, ba eleisaun de agora, dala ruma difisil ita atu koloka ema na'in-rua. Tanba ne'e, husu para atu nune'e, ita tenke servisu maka'as liután. Tanba nesesidade seguransa ninian, husu ita hotu nia apoiu, ita hotu servisu maka'as para atu nune'e bele lori susesu ba iha eleisaun ninian. Enkuantu Komandante Operasaun Nasionál, Superintendente Xefe Polísia José Soares hateten, ho esperiénsia ne'ebé membru sira hetan ona, bele utiliza hodi asegura seguransa ba eleisaun parlamentár ho di'ak. Komandu Jerál i Komandu Operasaun ho orgullozu tebes ho esperiénsia sira ne'ebé mak ita-boot sira iha, matenek ne'ebé mak ita iha, ita bele utiliza didi'ak atu nune'e ita bele asegura eleisaun parlamentár ne'e ho di'ak. Partisipa iha atividade workshop ne'e, komandante unidade polísia sira no komandante sira husi munisípiu 13, inklui RAEOA. No workshop ne'e rasik sei hala'o durante loron rua, loron ohin no aban. Reportajen Celeste de Jesus, Bibiana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.